nogo bahai tongbai tongbai thaisa thaini kok samani bwskango ma phaimani si norok nugui no mankha chini kol phaio kisisa bagui tadi chwng nukha chini taku poritus bokhoro sati pramathani puila songsa prono bo tongo NGO tongprono bo tongo theba tini tangui bobagra bai chalui thangkha kwbangma salromui boni bwkha khekmani tongo hinui bo sao teba o bwkha khekmani no tini tipramotho chwng khel khalia ni bagui tamkhaikha tini bo kwbangma borok tui tini BJP o join dinani chengkha actually omo naidi bo tini BJP bai alliance chengui thangkha thaibusu tiprasani kok saui manno amo to kebo saimaya bo sakbo saimaya na haima tongo tangui hingka khe CPM ni amalo dophani kok saimaya BJP ni amalo bo dophani kok saimaya Congress ni amalo bo dophani kok saimaya hingke bo khai tamano uansugui jani BJP o join ririka kaham kok totrao risa bokna jagao BJP khumbubar bokjakha hambai belai ke thinking belai ke uansukmani kaham taku poritus khalai di kaham no khalai di phiaba asuk sal tongui je bubagra bai kwbangma kaham hamya o thangui chu balaimani nung aborok no purono pogui thangkha hisi tini tipramotha si kok saya wngphano tipramotha si kwbangma neta rok kok saya wng tongphano chini khoroksa bupha chini bubagra to kokno sai tong bolai tiprasani bai kokno sai tong bolai aboni bagui naidi chwng thansa tei wngui se malailia haisi bipot apot o tipramotha chwng phailiya nono chuba phailiya phiaba nung apon nukha nini CM Manik Saha no nung apon nukha Manik Saha no haisi tabole nung phao Manik Saha ri phaibai nono je jagao bubagra bai godaloi samung joto dophani kok saui jotono khlaiui tongtongmani jagao tang nung Manik Saha no sa apon thangsi o Manik Saha no sa nung tabo kai biswas khaisio haida wow belai ke hambai haisi tiprasar komor na naikhe haisi thuyani sikang kaisa kok tongo 6 mas kobor chao himani hai chalai di tabuk sabo khoro bwsuk BJP join riman dress relai di haisi sabo khoro bwsuk ngo CPM join relai man dress relai di haisi dofa dufo naiyate oro aram jatarok o MLA rok hingke batamo saisun torjak mani bah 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 norok no ba dofani kok sadi hini se norok no ba tiprasar ha chwng kom khaiui ha kosto mamukha ba dofani samung khainai hini chwngbo refree jakha belai tipramotha hinui tiprasani kok sau hinui bubagrani dol hinui refree jakha belai chwng moko tangphano uansukmung phaiya belai chini ba
tini BJP engko join roi kisa misa nawo nkhni wansuk ma phaiyablai kitchapon phaiyablai bokhorok kitchapon phaiyablai ama hai thing phaiyablai nini khai busuk amo neta torinai nongkhai amo hai je wansuk je ano tipra mata sona liya ano bubagaran dol nai liya ang kha khegi tongmani jorao ang koi tongmani jorao ano naifeliya hne amsuk da মানে সাইসুং সাইসুং যে आं suk torkha ang tabule aing thangmangka nei asuk da wansuknani মানে klaisakngai thangpai nung simi kosto khlaiyablai diploma thawo jotno kosto khlai tongle actually main hingka kai chung tamnai saidema dopha ma thangjaknani hini no chung risk to tuyoi chung khlaimani phiaba risk tui khlaifano kuno mungsa dham kri chini tahu politics hingka kai tamo wansuka ang thangsinai ani apon nokha ang bikas no apon nokha ang manik saha no CM no apon nokha ang kabama mondolni neta rok no nukdi haisi nukdi haisi je jagao assembly wo thaisok kok phano se manjuya ha tabo nung khlai de haisi dophani samung khaina hene kabama kaham kaham kok saka last year ungka kai BJP bai join kai ka wow busuk budi wansuk saimi haisi tini nungbo nini borono ani asuk voter dong ani supporter dong kunia kuno to nungbo kaisi nuhur kaisi aro jagao nuhur jak nang ambagino tini diprama thaya kari nang BJP bana romai BJP join roi nung tong to khlai to trawi risa jagao ungko khum bobar kanai BJP ni ungko bobar kanai tongoi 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 haisi tongoi tongoi di arole nung ungko sajak sine haisi Politos department bus kango asung asung ribai takle bason rijak sine nungbo bason mari sine haisi ready busuk bo neta koto chana musung salai de haisi sudaro thaisya phano dofani kok khai sanani phandinani bubagrano phandinani kaisa salaya bubagrano teibo khas bainani bubagrano teibo ungko bahaike dawono kiklai manani bubagra ekta thaisa phano kok saya koble jan tipra matha ani dofani kok salaya hene saitong mole bo Delhi thangbo saitong nungbo te kuno khaina ya nungbo lathati de haisi lathati nungbo agartala bo o ungko RSS robai baksangai mangkha amra bangali robai baks tipra sarok no rokhlaisi de haisi o ungko bubagra hinjake tongoi bo tei bokao khanangnani tei silanglai haisi chibusiya asiani bagino tini ancholik khlai tongma bo yakari BJP join rei tongyo are central sene alliance ngai nini kaisa ungko nini tiprasa account implementation khaimano hunise bubagra ba saitung tongle alliance khakai arono alliance ingjak khakai nangkai tang BJP ungko join rei khasa nini kha boma hai thinking samo nangka busuk joratei kaham wansugoi ang ani dofano mutiri phaimane nangka busukai ingo guarantee anggo thangma kasa lukorok
sabo kaham sabo hamya jotono sibo haisi tini podni bagai dofano yakarnai bubagrano yakarnai haisi tini ang MLA manya MDC manya ang ingko neta kotor manya yakarnai kebang mano yakarnai haisi bubagrani tam pus tongba bubagrani kuno pus krible haipon to dofani kok sai tongble akai khata bole naisingna mosung baili haisi o tipra mata khaine robo amsuk je busung neta torja baka saimaliya kami amse guri boi tamuk tong tamuk kri tamau masai tong kuno kebo khus pata kri khaiji jeng tela bo soni simi yakajak mani o chittoranjan bai jeng kuno maya ble jeng kuno beneficiary maya ble jeng kuno facilities maya ble jeng haipun tong tong baja ble ko kami ni borok tibra mata no khayo hne buibai naisle jagui bo buibai bonari pri jagui bo buibai bujagui bo buibai tok jagui bo video kabama tong ble ane ro jeng busuk jara tei satung jaka jeng busuk tei BJP ro bai bujaka aba nangkha aro sala hamte te khai thang tong nani khalai sidi je musuman ke khalai sidi haisi tawisha dofa dofa hne tawisha hamkrai khainani hne phaikang kai rifrigna tangsina haisi dofani thaisala kok sau hne da politusno wansugui khanangai jeforpano buni bagai comment kaham kokthai kaham sasai tongmala tabole BJP jondi risipu wow dara naithoka haisi mochang sukka khapi kha tabole dofani koktai bwsai mansinai bisi kok kobang sana musung le hambai jo tono no je musuma khlai lai sidi sabo khai CPM thanglai di CPM bo thana nangko congress bo thandi uskang congress bo join lai kaisi BJP to join lai tong thaklai haisi o kisi sa chini borok simi thumjagui tipramo thangmani joton sagakai paibedi joton boma grano mokol mukti kiklai de bkhano belai khe dukhu phanandi haisi boma gran bkhano teibo subaidi amsung sana musung haisi busuk neta kotor chalai ne chalai sida haisi 70 বছর যে নেতা চাইমাং ফাইলাইকা tabuk teibo chalai mano chalai ni haisi 2026 delimitation khakani ni borok busuk songkha komai phaina apro nung kahamai khai saimana haisi wansuk di haisi jora boro sok paika apon singta chu tabukai manik saha je jaga illegal migrants joto jaga no kok salai angko joto jaga no samung khlai jagai tong tipra khaijagya tipra sa ekone bagai kasoi atkai toni rijago abs takhani ni apon thangka tong de haisi je apon bai tongni abrong no salsa no wakhre bai joto no chaikibano jaja yengkai jaja ye tongbaidi ang je kok sanamo jumala ang sari kaisi je sapan ung tongthung norok ano jol jagui de comment hamya sitra de khlai tong khlai si tong de haisi hambai